Bueno, ahí quedó. Salamos la puerta. Ahora me falta esa parte. Así bueno, ahí vamos. De a poquito vamos avanzando. Bueno, acá tuvimos que amorar toda la columna. Me olvidé de hablar con el arquitecto que me instale las planchuelas acá. Así bueno, tuve que picar la columna para murar la columna. Esto siempre se hace para murar. Por el tema es que es muy pesado el portón. Por eso la muré acá la columna. Así que bueno, ahí tuve que amurar toda la columna. Así bueno, todo lo hice todo a nivel. Que quede todo a nivel arriba. Es importante que quede todo a nivel arriba. Así que bueno. Bueno, acá le puse todo lo que es tarugo. Esto realmente yo lo trabajo así. Esta parte porque acá no hay nada, es todo ladrillo hueco. Así que acá le pongo siempre tarugo, le pongo tornillo. Siempre les pongo tornillo porque no hay viga, no hay nada para soldarlo a las vigas. Pues yo siempre lo sueldo a la viga. Así bueno, acá está todo soldado. Así que bueno, acá lo soldé todo al material. Bueno, lo soldé todo con 78. 78 de 2,5. De 2,25. Así bueno, recién instalé la puerta. Instalé esta puerta recién. Así bueno, recién instalé esto. Ahora ahí quedó. Tuve que picar todo para instalar la puerta de la casa. Así bueno, ahí tuve que romper todo. Acá va toda una reja arriba. Ahí va la tanza. Acá va una reja ahí arriba. Así que bueno, ahí estoy amuré esto acá. Así bueno, ahí acá tuve que poner acá un doble C. Así bueno, ahí ahora acá va otro perfil de esto. Otro pilote de acá. Más abajo. De ahí para arriba. Va con el portón. Así que bueno, ahí quedó el portón. Como ven. Quedó el portón colocado. Así bueno, ahí estamos. Se van a tener que rellenar bastante. Ahí quedó el portón. Ahora tengo que poner la viga acá abajo. Acá abajo tienen que poner la viga. Ahora tengo que hormigonear acá. Así bueno, ahí. Y acá va todo reja. Acá va reja y la viga acá. Así bueno, ahí quedó la cosa cerradura. Para colocar la cerradura, la caja. Así bueno, ahí estuve cortando todo. Bueno, acá estoy marcando. Ya tengo que unir estos perfiles a 2,80. 2,80 m. Tengo que unirlos ahora al medio. Así para enterrarlo acá. Tengo que hacer el pozo y hacer hormigón. Voy a ver si llego. Aunque sea voy a unir esta pieza y ya me voy porque hace mucha calor. Estoy acá con todo el sol. No doy más. Así bueno. Ahí estoy. Ahora voy a tomar un poquito de agua para hidratarme porque no tomé ni agua. Así que bueno, ahí estoy medio deshidratado, pero no puedo tomar agua porque no sé, como que tengo muy inflamado el estómago y no puedo tomar mucha agua. Pero bueno, ahí lo importante es que tomo de a sorbito de a poquito. Así que bueno, ahí ya por lo menos estamos terminando esta parte. Como ven, esa parte me falta. Ya cierro todo con candado, acá con llave. Así que bueno, ahí ya por lo menos avanzamos hoy. Coloqué la puerta, que es lo más importante. Así que bueno, lleva su trabajito, pero bueno, ahí va quedando. Eh, Así que bueno, lo que me habría gustado de esta reja, ponerle cuatro de estos. Ponerle uno acá y otro ahí abajo. Y este es el último. O sea, 4 perfiles. Me hubiera gustado ponerle 1, 2, 3. En vez de 3, ponerle 4. Pero bueno, ya le pusimos en el medio, ya no se puede hacer más nada. Así que bueno, pero bueno, bueno, pusimos 3. Igual quedó bien, así que bueno. Ahora después de esto voy a tener que preparar todo y soldar. Bueno, acá puse todo tarugo. Tarugo a la pared. Así bueno. Bueno, y ahora tengo que limpiar todo esto, limpiar todo después con nasta.
Estos perfiles los tengo que sacar todo, amolar todo, limpiar todo, porque va toda va todo lo que es la pintura. Así que bueno, me falta terminar allá arriba, que es la parte esa, que bueno, esta partecita acá arriba del nicho, lo tengo que terminar. Así que bueno, acá estoy trabajando con un arquitecto recién recibido, se recibieron hace poquito, me contaron. Así que bueno, estoy trabajando con ellos. Me dieron este trabajito para hacer, así que bueno, ahí estamos armando todo esto. Así que bueno, un saludo a toda la gente, todos mis seguidores, que anden muy bien de Soldadura Ruiz, y será hasta la próxima.